uyu n'uyundi murundi kazi agwaye aremvye ari muri Arabia Saudite yasafirishijwe na ca kigo Elfayed giherutse kubura uwitwa Aline. Reka ndabivuge gutya, ni uwundi murundi kazi ashobora gupfa hamwe atotabagwa, yasafiriye muri Arabia Saudite aciye muri ca kigo Elfayed. Mwibuke ko Aline aherutse gupfa azize amahiri nuko yase kuvuzwa, kandi umuryango we waratabaje atako batagize. N'uyu munsi ibyo ariko arakora kuri uyu ni nko kwiteza utunyoni, barabimenye mugabo haheze imisi agwaye agira apfe, araremvye, kandi umuryango wiwe warabibwiye iki kigo. Bo bavuga ngo bariko barabikora, mugabo igihe amaze agwaye ari muri ofisi kirarenze. Ubu bageze ahantu honyene n'ahantu yugaraniye atari umuntu ajayo, baramutaye nk'utumwavu hamwe yopfa. No kuri Aline nabivuze nk'ukuti ashobora gupfa hamwe yopfa. Elfayed ugwiza amafaranga menshi wa kigowe uzurariha indishi y'akababaro abantu bariko barapfa kubera ko mutabajanye kwa muganga, kubera ko mutabatanye kandi bagwaye. Nabivuze nko kunyene igihe Alina yaragwaye aremvye ariko ararira ariko aratakamba, umuvyeyi we aragenda ku biro aravuga ati nimudufashe umuntu wanje atahe ndamuvuze, ngo zana miliyoni 9. Imiliyoni 9 arazizana, baramumwima, bagiye kumumuha ikiziga. Mbe mvuga ngo bamumuha, n'ubu ntibaramumuha ikiziga, kiracyari muri Arabia Saudite ntikiratahana n'ubu tuvugana. Ikintu nimba ari Elfayed niyo. Reka ndabumvisha amarira hano yiwe, ariko aritabariza kumwe kwa Aline, ariko aritabariza ni mu mutabara atarapfa. Niyapfa ngo urumva ngo yapfuye kubera ngo yaragwaye, ko mwase kumuvuza, ko mwase kumutana ngo mu Burundi bamuvure. cyane Mugisha cyane twuma sibanje nk'abantu muri Saudi amaze cyenda muri Saudi jiwe nkabona muri ofisi, nkabona ibintu by'abapfata nakora nta muri ofisi. Rero iramatani maze kugera baranjyana mu nzu ndakora imisi 20 ndavayo nakora ahitwa Damama, ofisi yanje yitwa Koba. Rero barankora Damama banjyana ahitwa Arias, bagira ndahakora indwi, ndakoze indwi ndaheza bansubiza kuri ofisi nyine ya Koba. Ndababwira ati kontra ko yahetse nasubiza Damama, ibintu byanje biri. Arambwira ati dufunguye tuzoca tukujyana. Rero ndababwira ati nimunjyana aho pasiporo yanjye iri, ibintu byanje biri. Baravuga ati tuzokujyana. Ndamaze iminsi 3 muri ofisi, ndagwara ubuzima bwose ndwaye, ntabwo bigeze banjyana kwa muganga. Ndagwaye ndarembye cyane, ndababwira ati bameretse itike yo gutaha, barakubita itike yo gutaha, kujya umutima uraduga ukamanuka. Nabwiye kubabwira ngo nababwira ati ni mu mitike naye mu Burundi. Oya kwanza nababwira ati munjyane kuri ofisi Damama ntora ibintu byanje, pasiporo yanjye, uca mu mitike yo gutaha. Barambwira ati ibintu byawe biraza, ariko ngo nubyuke kujya ku kazi. Ukuri jana asaba ubufasha, asaba ubufasha nyakubahwa Mugisha guhagarariye abantu kazi turi no muri Saudi. Nuko ndarembye cyane, aho wikaza ndarembye. None cyavuga ati reka ndakurondera, kora mu gatondo baza kumbwira ngo nje ku kazi, ndagakina akazi nashobora, kandi ubwo akazi dukora mu gatondo ukora amazi. None uri kuranyumva kutavuga?
kuvuga uwo mukobwa bamwita Solange nk'abana batatu bamaze amezi 9 muri Saudi Arabia akaba avuka mu bisanzwe ndamuzi ni umubanyi kanatsinda yaranyandikiye arambwira ati uko biri kose arabona baritejeho amagara ariko aranga ubwa mbere yararwaye ati kurwara bamutora malariya mabuja we ariko arakorera ico gihe acamusiga kuri ofisi amubwira ngo ntamwanduze bamugeze kuri ofisi baca baramwugarana yaramaze ikiringo cinga muri ca cumba ari wenyene umuntu yanduza abandi bantu bari kuri ofisi rero mu nyuma Imana iracana arabona umurundi nkawe aramuha ibinini vya malariya yabimuhaye arakira araronka mitende baca bagasubira ku kazi bamusubije ku kazi yaragiye arakora n'ikintu c'ingazi zibiri rero aca arongera aragwara amaze kugwara yafashe n'ibintu bimuniga bikamuniga bitanga ko yema aratereza amasengesho mu bantu ariko aravuga ati ni muntu abarizije biriko biranka kandi kuri ofisi kibanura kwa muganga ahubwo banyikorera mu cumba hasi turagumaho hirya y'ejo niho ndamwandikira ndabaza ati mami bite kubera asanzwe yitwa mami ni Solange niryo ryiwe rya se na nyina ariko twe twamuhamagara mami ndamubwira ati mami bite waramutse gute umeze gute ndamwandikiye ntiyansubije mesaje nabonye ko bayisomye ariko ntawasubije nca ndahora umunsi wose hirya y'ejo urahera nca nandikira papa wiwe kubera ko we nsanzwe mfise nimero yiwe ndamaze ati bite ni amahoro ko mutavuga ndamaze ati uraherutse kuvugana na Solange nabonye basubiriyeho mesaje barishura rero batanyishuye igice ndagumaho ndavuga ati kumbure telefone atari wayifise uyu munsi niho naciye nongera ndamwandikira ndavuga ati mami kutavuga ura naho umeze neza niho yacanye nyinshi yaciye ambwira ngo oya ndamaze wateye uremba bimeze gute ambwira ngo ego niko guca banyungikira iyo video byumvikana ko atari bafite telefone ndamaze ati mwe mami muriko muramutora kuri telefone nawe ubundi mbagije acambwira ati natwe turamwandikira tumutora kandi yaramaze imisi arwaye hasi nawe hageze nk'amasaha abiri wa undi mbagije nawe canumvira ya video nande banumvikira acambwira ati yewe tuvuge tutabarije mami ibintu vyase video twe tuyirose nyene muga tumwandikiye tukamaze kumeze neza avuga ngo oya mubariza ko agomba kwishura ngo ego yasikunda rero mbasi nawe yariko arishura bagira vyarase ko avuga ubu ntavuga ntagira gute kuvuga rero n'ivyo turiko turibwirwa n'abari kuri ofisi imwe ukuvuga bari kuri ofisi bo batubwira ati akaba kabaye uko kuva ejo ntarakoma mu cumba haryamye n'irya foto wabonye nakurungikiye aryamye rero kuri bose ntawamwegereye ngo amenye ko igihema canke kabyarangiye ariko umuntu nuko ameze ari kuri ofisi yo kwande ndabe ameshaje ubona bakije ofisi yabo ko yitwa wowe ukoze mbe ofisi yanyu mu Burundi yitwa gute canke iyo muriko yitwa gute acambwira ngo ofisi yo mu Burundi yitwa
Erifayede Elifayede okay ino Saudiya nayo acandungikira ngo ino yitwa arahazi ino Saudiya yitwa ngo arahazi acandungikira location zaho bayumva yobe urazi ko naciye ndavuga ati barampamagaye ninge nitabe nabayimugura iyo location yandungikiye ndabe aho iherereye kumva ofisi yari nino yitwa arasahari niho wundi yitwa Erifayede yego wowe nta makuru ufise ku burwayi bwiwe imbere yuko bigera ngaha bigeze nta makuru ufise ku burwayi bwiwe uko byatanguye n'icyo yaragwaye kuri usibye kuko jewe uko twivuganiye urumva ukuntu yambwiye akigwa yari ku kazi amaze kuba ari ku kazi buryo yabonye mabuja arabwira mabuja ko yumva atameze neza amaze kumbwira ko atameze neza mabuja ngo aca mujana kwa muganga amujana kwa muganga bamutoye malariya n'ivyo yagiye kubimenya yashitse kuri ofisi kuko ngo baciye bazana mabuja wiwe n'ibintu ntibabaye bagisubira mu ngo bitore baciye bazana mabuja wiwe mabuja ngo aca atera impapuro muri ofisi burya uraza baravuye ko baravugana ntiwegeye ivyo bariko baravugana burya we yabonye bamukura aho yari yicaye baca bahita bamugarana mw'ico cumba ageze arabaza bene barya bakobwa babavugira baca bamubwira ngo batoye malariya usanga rero nta bindi bintu vyo yigeze ambwira n'ivyo ariko imiti rero urumva ubu ageze aho gusa malariya aba yasaga ko ari ibintu biga bikamubuza guhema biteye ubwoba ubwoba natwe twumiwe kuko uravye iyo foto ukuntu ameze kuko urumva umukobwa afise telefone kuko je naciye mbwira umukobwa ati iyo telefone nigumye kugira tubandanye tuvugana umbwire uko ibintu bimeze niwabona bamusohoye bakamujana urambwira acambwira ngo none ofisi nakumumujana kwa muganga acavuga ngo twe twavuze ngo batubwiye ngo bandanya kuvuga ngo ca muwegere yari ngo ca mutaga amakuru yiwe ngo nabo baca mutawe itike ngo bamutane mu Burundi ngo babujije bari babujije ati we babishoka ko wiwe utori iyo telefone yiwe yigumana nayo igeze ntibabone yuko itoye kugira tubandanye kumenyekana uko mumbwira uko ibintu bimeze sawa none uyu muntu urashobora kundonkera icyangombwa ciwe passport turetse ndondeye nka papa we canke nyimbatsi wibandavira muri telefone yiwe ko yobibonamo nka passport yiwe mugona manabwira ko burya mu gutabariza umuntu kenshi ivyo bintu mubwiza kubi umwanya utaburandonka burya uburabirondera kugira nk'ubu twashe tugira ko nyine duce tubitanga mugabo urumva ko nk'ubu duce twongera kwinjira mu kurindira kandi umuntu aremvye ibintu byose ndiko ndakubwira usibye ko jewe duheruka kuvugana hirya y'ejo je mperuka kuvugana n'ino kugwara hirya y'ejo aca ndungikira iyo video ejo rero ejo urumva ejo niho namwandikira hagati umeze neza ambwira ngo oya ndamwana wabanje n'ikigwara yego aca ndungikira iyo video rero ibisigaye twongeye gusubira kuvugana nandikiye na papa we ndamwandikira ngo ati basi mbwira amazina yose y'amami umbwiye ofisi yamwumvise ko wibishanye nawe ujeyo ariko ugeze muri misa ubona abagiye mu banyamye ati se wiyo canke nyina bataye umutwe bose bariko badoga bamanuka ntawuzi niyo bageze kuko bawuzi ico bafata nico bareka nimba bafite ibyangombwa vyiwe ariko ntabwo n'umwe n'umwanya aranyishura kandi ndabona ko message zagiye ntebe kumwe ntawe yitaba numva yose nzi ko telefone ziri ku muriro sinzi ivyo ari vyo urumva iyo nawe agwaye telefone se wayifise sinzi ko ngira natomba nkasanga
Yaza afise n'ifoto yafotoye pasiporo yiwe muri telefone. ikiganiro rero buriya urazi nariko nagira record sibyo uranyumva nariko ndafata amajwi reka mbanze ndindire ubanze twumve ko turonka pasiporo imbere yuko nza gusaba ikiganiro wumva gute wumva gute mm. Mm. Oya ivyo birakwiye iyo ni intervention kandi ikomeye cyane gose kandi ndagushimiye ahubwo rega nyene gufashanya nuko nyene siko no muzo murafashanya none mufashanya Ukuri mm. fasha nawe bazi ko yuma ataje kugumya kuko urazimu kuranzira akavuga ko ndaze kumyambye ngo muganga baraza barajana urumva rero tuzo ngo yuko ema cyane bakagihera ifoto yasohoka arafotora nibwe nakurunge nawe wabonye komite natwe ubwacu muri tuzi ko ema nakagihera ariko bazi ko bikose tukabari tutareko kumatamugira mfasha umpe ivyo bintu byose bikeye ufise ndabona nta byinshi ufise usibye izi video ntuzenye na nimero nturazimpa gerageza urabe utwuronka twose utume ntacu sibyo niyo location uyimpe iyo location ati gerageza undungikire ivyo ufise byose niyo location uyimpe uranyumva yewe nyine nakurungikira ibyo nayaze n'uwo mukobwa reka ndekere inshuti byose ndabikwereka ibyo nayaze n'uwo muntu aba afise telefone impande yiwe ndakurungikira zirya foto z'ukuntu ameze video nayikweretse video wayimpaye n'ifoto zibiri imwe aryamye n'iyindi yifashe ku itama ngo ifoto mfise ego nyine ndakurungikira ifoto ziwe zose mfise niyo aryamye burya izi video nayikweretse sindi ko wayibonye nayibonye kumbwira ngo yarasayete nyine gushyira mu byamubangikanye bariko barabikurikirana mugora zibyo mu ofisi mu ndi ko ataba ubyizera ijana ku ijana barashobora no kuvuga ngo turiko turabikurikirana kugira umuntu areke kuvuga kugira apfe ahubwo kugira apfe ega apfuye ikibazo kiba giheze apfuye ikibazo kiba giheze uribo ega kwizera icyaka kabisa ntawe ubyizera n'uherutse gupfa ujya aherutse gupfa Aline yari uwo muri Elfayed wari ubizi yadufasha kudutabarize kabisa dufashe kudutabarize bikunze atahe kabisa ego rero tugeze ngaha turasubira hanyuma sibyo urumva ariko mbwira ngo yarasayete nyine gushyira mu byamubangikanye bariko barabikurikirana mugora zibyo mu ofisi mu ndi ko ataba ubyizera ijana ku ijana barashobora no kuvuga ngo turiko turabikurikirana kugira umuntu areke kuvuga kugira apfe ahubwo kugira apfe ega apfuye ikibazo kiba giheze apfuye ikibazo kiba giheze uribo ega kwizera icyaka kabisa ntawe ubyizera n'uherutse gupfa ujya aherutse gupfa Aline yari uwo muri Elfayed wari ubizi yadufasha kudutabarize kabisa dufashe kudutabarize bikunze atahe kabisa ego rero tugeze ngaha turasubira hanyuma sibyo urumva
nabikurungikiye ibyo wansabye. ok reka ndabe location ndayibona nanayuguruye ariko se wamenya gute ko iyo ari location inshuti zanjye reka rero turabe ukuntu twabigenza hanyuma mwihangane abantu mwari munkurikiye amaze umwanya ntariko ndavuga kubera ko nanje igihe bincanga